Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta khalela Jimmy the Caterpillar, Man of War. Of course na nyimpi ya yena na Mr Post. Yeah, so few days ago mi nga ma hleketa hi fike hi posta hi video kwala ka channel la, of course hi nga vona Sandlen a endzerile Mr Post a studio laha a va ri ku tirheni swin'we mani kuma yana ni sure mi ta mi swi vonile. However, ku na an update about this matter here. So hi ti 18 ta November, as you can see there, fike hi vona Man of War Jimmy the Caterpillar a fika tsala ku ni na hahani a ku studio time hahani va vuma last December. Oh, i risimu last December hi ku ni vone post yin'wana yi nga laha henhla la a nga fika kombisa ku last December this song mi ta yi rhandza. So somehow Jimmy the Caterpillar se a ni tivi swi kombi na ku hi mina se dyo lwa na Mr Post kahle kahle this ya teka na the same artist leyi Mr Post a nga ku tirheni na yona mani kuma yena. And I even think Sandlane i ta feature-riwe ka album ya Mr Post. There is a high chance ku i ta tlhela a feature i ta va nga backup ntsena. So hi vona Jimmy the Caterpillar kha ti kombisa ku na dyo ya tirha na yena ka risimu leri nga laha henhla laha verini last December. Se hayi me se a na ha ri ku swi twiseni ku ndleka yini la, se a na ha ri ku swi twiseni ku ndleka se dyo va na yena kahle kahle hi leswi nga ku ndlekeni hi leswi mi kuma ku ve ri i kondlo na ximanga Tom and Jerry leswi dingaku swi ndleni Jimmy the Caterpillar. So ni vona nga tivi if va ta ze va di respond-a na hi ku swi komba ku Mr Post i le ku yi ignore mhaka leyi because obvious hungu ri fikini Jimmy the Caterpillar di le ku trendeni ku vo Master Tsonga Analyst na vo Facebook, so hungu ri ta ri fikini ka Mr Post o ku di ignoreni a ni tivi why or maybe wa ha yimela beef yi ze yi twala na. Yeah, so since we don't really have much, I mean, like, I don't have much information to say about this for now. I think let me go back to the previous video and update a little bit. Mi nga ma hleketa ni fike ni endla that video lana, of course a ni kha ni kombisa ku swi te njhani Hlavu the Gupta kumeka a tirha na Jimmy the Caterpillar na ku maybe di nga ti kha di hemba ku hi mina leswi ni nga vuya ni kombisa swona. Mara ku na comment yin'wana yi nga fika yi endliwa la hi King SE Edits. Ni vhete ni ku hayi this comment yi very very important ku hi nga tlhela hi swona. Hi fike hi vona fika tsala ku loko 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 a ri ku hembeni a va ta va va humese statement va kaneta, so maybe it's possible leswaku a fika a kombisa swona a kombisa ku loko ku ri Jimmy the Caterpillar a dyi hemba ku Hlavu i tirhini na dyona Jimmy the Caterpillar i nge ku hume statement already mani kuma yena. And loko ho ve kha hi cheka a hi ri ka page ra Hlavu the Gupta sweswi loko ho ri cheka a nga ri ka swona yena like hi leswi a hi vonanga a fika posta anything in relation to that, so there is a high possibility swa ku va ta va tirhe swin'we. And then tlhela na update about mhaka liya ya CD cover guys, just because it a nga va a nga tsariwangi ka cover ya Jimmy the Caterpillar Man of War a swi vuli a nga kona because mi nga mi swi tiva ngopfu ka Gaza ku swi tele ngopfu switori swo mi kuma ku munhu a fika a tirha a tlhela a nga tsariwa hambi yena loyi wa Hlavu the Gupta leswi hi ku humelela leswi loko a kha a tirha na The Goat a tirha na Dr Joe Shirimani ka album ya Misa loyi va ri ma eish ku na Misa un'wana man kambe ri ma Misa lowa ni n'wi cheka ka this page man eish na n'wi rivala man ve ri man oh Captain Mashele ya and ka risimu reriwa and ra xibelani something a nga tsariwangi Hlawu mara na yena i chayini ya nga tirha swinene. So swa humelela mi kuma munhu a nga tsariwa ka cover swa endleka swa vutsotsitsotsi you never know. Yeah, so eish yi le it's a difficult matter, so Hlavu i fika confirm hi yexe eyi a ni voni ku ha na yin'wana option la. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe. Makhelwane timpondo ta mina ti vange milomo. Makhelwane timpondo ta mina ti vange huwo. Makhelwane timpondo ta mina ti vange huwo. Makhelwane timpondo ta mina ti vange huwo. Makhelwane timpondo ta mina ti vange